Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Vera Safitri Ramadhani dengan NIM 231081003. Di sini saya akan memaparkan tentang fenomena sains yang saya ambil, yaitu fenomena mendengkur. Apa sih mendengkur itu? Mendengkur adalah sebuah kondisi di mana seseorang akan mengeluarkan suara kasar saat tidur. Suara serak atau keras dari hidung atau mulut yang terjadi saat bernafas bagian terhalang saat tidur. Mitos mendengkur. Setiap manusia pasti pernah mengalami fenomena mendengkur atau ngorok ketika sedang tertidur. Mitosnya yaitu seringkali datang dari keyakinan budaya atau anggapan masyarakat. Beberapa masyarakat mungkin meyakini bahwa mendengkur adalah pertanda tidur yang nyenyak atau sebagai pelepas rasa lelah akibat kegiatan yang sangat padat yang dialami orang tersebut. Apa saja sih mitos mendengkur itu? Pertama, mendengkur pertanda tidur nyenyak, karena beberapa orang meyakini bahwa mendengkur merupakan pertanda tidur yang dalam dan berkualitas. Yang kedua yaitu mendengkur dapat menarik roh jahat. Beberapa mitos meyakini bahwa mendengkur dapat memicu kehadiran roh jahat atau membawa keberuntungan buruk. Yang ketiga yaitu mendengkur menyebabkan mimpi yang buruk. Beberapa orang juga percaya bahwa mendengkur dapat memengaruhi isi mimpi dan menyebabkan mimpi tidak menyenangkan. Penjelasan sainsnya yaitu mendengkur merupakan kondisi di mana seseorang akan mengeluarkan suara kasar saat tidur. Kondisi tersebut merupakan dampak dari menyempitnya saluran pernafasan. Dengkuran terjadi pada jaringan lunak di langit-langit mulut, anak pekat, dan tenggorokan menjadi rileks. Ketika kita memasuki tidur yang lebih dalam lagi atau saat kita merasakan tidur dalam kondisi nyenyak, otot dan jaringan yang berada dalam kondisi rileks inilah yang menyebabkan terganggunya aliran udara sehingga terjadi dengkuran atau getaran. Semakin sempit aliran udara, maka udara juga akan semakin sempit untuk melewati saluran pernapasan. Kondisi ini yang membuat suara dengkuran semakin kuat. Bagaimana sih cara mengatasi mendengkur sendiri? Ada beberapa cara, yaitu mengubah posisi tidur menjadi posisi miring, karena tidur dalam kondisi terlentang berpotensi menyebabkan seorang mendengkur. Yang kedua yaitu menjaga berat badan tetap ideal, karena jika seseorang dengan berat badan yang berlebihan memiliki jaringan di leher yang bisa menjadi penyempit jalan pernafasan. Yang ketiga yaitu mandi dengan air hangat yang dapat membantu membuka saluran pernafasan sehingga kebiasaan mendengkur dapat berkurang. Terima kasih. Mungkin itu saja dari saya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.